Permisi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini Mbak, saya lagi kan lagi menghadiri di acara apa ini? Uh, Bancak ya, Bancak Arjosari ya. Uh, ini kan uh, acaranya rame banget, Mbak. Uh, ini ngomong-ngomong uh, ini, Mbak dari komunitas mana nih? dari jambul pak. Jambul hijau, jambul yeah. hijau. Uh, dari itu? keluarga. Family. Yeah. Oh dari Family keluarga yeah. ya, dari keluarga ini dari Mas Masih. Yeah. Banyak ini dari jambul Mana? Uh, lembu. Lembu, yeah. lembu yeah. Bancak ya. Yeah. Dari lembu Bancak Jadi uh, sangat istimewa antusiasnya. Uh, dari cewek-cewek anak muda maupun anak kecil banyak bahkan uh, orang tua <coughs> banyak yang menyukai burung perkutut. Dan ini Mbak mau uh. Tanya di Gantangan ini bawa burung perkutut berapa ini? Dari komunitas ber... Jambul Liju semuanya bawa ber... sekitar... berapa? Sekitar uh, 20-an. 20-an ya, ya, sekitar 20. Jadi ada yang nominasi juara nggak tadi? Ini? Ada? Tapi ada, ada. Nominasi, kayaknya ada. Kayaknya ada ya. ya. dari dari komunitas Jambul hijau ini, untuk perawatan sehari-hari uh, ngomong-ngomong gimana pak untuk pagi-pagi ya, hari dulu gimana ini? Pagi-pagi di hari dibersihkan kandangnya, ganti air minumnya. Biasanya gitu sih pak gimana aja. Oh, jadi uh, pertama dibersihkan kandangnya dan di ganti, uh, ganti air minumnya minum, setiap hari itu ya harus bersih dari ya, kandangnya. Setiap pagi. Setiap pagi harus bersih ya. Dan untuk uh, ya, apa? Pemberian makanannya ini enggak? selalu dicek berapa hari sekali? Tiga hari sekali Tiga hari sekali harus dicek ya Dan untuk makanannya sendiri ini hmm. Makanannya perkutut sendiri ini pakai apa? Pakai apa? apa? Milet apa? Beras ketan hitam Beras ketan hitam sama milet putih gak? Iya ya. ya. Biasanya campur pak? Dicampur ya Jadi, uh, Beras ketan hitam sama milet putih dicampur Jadi, uh. Jadi ini satu keluarga, iya. semua jadi satu keluarga. Iya, ya, ini satu umbah kok. Satu umbah, satu terah gitu iya. ya. Jadi selain itu kok bisa ya satu jarang-jarang satu keluarga pecinta penggemar anggungan semua kan jarang-jarang sekali kan. Jadi dulu ada yang ngajari apa gimana ya, apa dari hati sukanya? ya. Memang dari dulu mbahnya suka turun oh, temurun Temurun-temurun ya. Jadi, uh, memang jadi apa dari banyak bapaknya udah suka perkutut yeah. ya jadi gitu ya. Uh, dan untuk uh, penjemurannya nih mbak penjemurannya itu dikeluarkan dari jam berapa perkututnya minimal jam delapan sampai jam sebelas jam delapan sampai jam sebelas ya yeah. uh, jadi uh, apa jam 8 sampai jam 9 itu sistemnya itu digantang biasa apa dikerek? Pak. Di bi gantang biasa Pak. Digantang biasa ya. Di gantang biasa jadi jarang dikerek gitu jarang ya di ya. sekitar 6 meter gitu jarang ya. Dan untuk jamu-jamuannya -jamu nih Pak. Enggak pernah pakai jamu Pak. Enggak pernah jadi polosan. Polosan. Apa, Milat putih sama ketan hitam. Ketan hitam, hitam saja iam. ya. Jadi dan naik. Eh, ini bapaknya ini eh, juga apa keluarga juga semuanya, iya, ya? pas, oh, bahan -bahan, keluarga, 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 keluarga. <laughs> setelah <laughs> jadi jarak gantang dari sini ke rumah berapa anu pak berapa 15 kilometer menit. oh lima belas menit jadi kan dulu saya juga pernah menghadiri acara bancak di waktu pembukaan pertama itu antusiasnya luar biasa jadi Saya ingin ke sini lagi, di sini juga ramai banget, di sekalian, di hutan, dan uh, selain burung gacoran ini, uh, punya nggak burung perkutut datu di rumah ini, mas masih punya nggak burung perkutut datu eh. apa anggungan aja atau gacoran saja Ya, ada sih, Pak. katurangan, katurangan. tapi nggak dibawa oh, Cuma gak yang yang ya cuma yang buat lomba-lomba aja Pak, oh. yang katurangan gak so, misalnya, Pak. katuranggan tidak dibawa. Semisal, apa katurangkannya? Katarakan, Songgoratu Songgoratu. Satria satu, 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 penggemar penggemar gacoran juga satu, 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 ya. ya. Begitu, ya. Dan perawatan untuk malam hari Mbak ini uh, burung perkutut itu ditaruh di luar apa di dalam, dalam rumah, Pak. dalam rumah ya. Hmm. Dan sistemnya itu di care apa sistemnya di kerodeng Terkadang kerodeng, ya. Krodeng, ya. Oh, gitu ya. Dan untuk uh, pemberian sangkar, nih, Pak. pemberian sangkarnya itu rata-rata sangkar kubah, apa sangkar mataraman, apa rajut gitu biasanya. Iya, sesuka hati, Pak. Ya, sesuka hati ya. Ada yang kubah, ada yang mataraman. Ada yang rajut dan ini uh, usia perkututnya usia perkutut perawatan paling lama berapa berapa tahun Tidak tahu itu tahu kurang lebih berapa tahun 4 tahun empat tahunan ya empat tahun empat tahun, ya? empat tahun. Empat tahun. ada yang lebih jadi itu beli, beli jadi atau setengah jadi bahan oh bahan dari bahan bahan pikat ya oh, dari bahan pikat jadi uh, untuk <tuk> dan ini uh, untuk perawatan perang. kalau dari bahan pikat sampai manggung gajer itu berapa nih, mas biasanya kita untuk biasanya minimal untuk ada, yang ada yang cepat lah itu sudah oh, lah cepat lah ada yang cepat ada yang uh, lama uh, ya, ya hampir Taka. satu tahun setengah, satu tahun setengah baru ngadu magu ya tergantung perawatan uh, serta tingkat biaya juga ya. 100 yang nah, seperti itu. Dan ini, uh, apa pesan untuk uh, masyarakat Indonesia khususnya masyarakat Jawa, uh, orang Jawa uh, tentang muri-muri kebudayaan Indonesia di ini, tetap melestarikan perkutut Indonesia. Pesannya. kita panggil tiga kali nanti kalau kalau yang ada kalau saya sendiri ya, kartunya itu ikan ya, ikan memang jarang ya pak dunia, yang melihara burung kayak gitu biasanya kan orang-orang tua yang melihara burung kayak gitu terus jadi kalau anak muda terus juga terus ada terus karena terus yang tahu tentang ada jawa itu cuma sedikit sih pak biasanya kan kalau itu banyak ya burung apa ya kalau malah enggak enggak nggak suka burung saya oh gitu ya yeah. uh, jadi seperti itu jadi tetap menguri-uri kebudayaan Jawa khususnya kebudayaan Indonesia tentang memelihara burung perkutut gitu yeah. ya uh, dan sekian dulu mbak ulasan-ulasan semoga saja bermanfaat untuk kita semua untuk masyarakat Indonesia dari Jepang sampai Merauke dan saya doakan semoga saja mbak Ibu beserta keluarga uh, selalu diberi kesehatan selalu uh, diberi uh, kesuksesan selalu diberi eh, banyak rezeki yang eh, barokah dan bagaimana pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, okay. pak <laughs> Narmamur Kedai Mas Bayar ini adalah jalan yang sangat saya berbeda dengan jalan Yang hmm? hmm.